Beautiful. A ver, vamos a ver cómo esas manos santas amarran un nudo. Lo hago simple, pero mira, te voy a enseñar cómo. A ver, a ver, a ver. Así que que vea bien la cámara. No traes cámara ahora, güey. Nice weather to take a walk and fish. And so we're gonna fish all those points and then we're gonna go over to the hump over there. Hopefully we can catch something over there. Super clear over here. Super nice. It was like a floating shit right there. Whoa. Splat. A lot of shells. Oh. You guys see the bird right there? He's right there. I'm gonna cast this one over to him, but he's not hiding. This is what I call it fishing and not catching. Well, at least nice weather. No kayak today. I need to lose some weight anyways. Gotta get my steps for today. Le tienes que dar más recio, güey, para que te oiga. Sounded loud. Well, I'm gonna leave my fishing rod right there. And you know, when nature calls, I wasn't lying when I was telling you guys, the world is my toilet. Eee. I need to find a lucky spot. Hey, cagón. Ahí está el toilet paper si quieres. Pasó gente, güey, por el alley, güey. Oh, ¿te vieron cagando, güey? Yo no, por favor, que me abran el bote. Los gringos sacando, güey. Yo creo que andaban pensando que yo allá bien. Oh, man. Ah, güey, le corté las mangas a mi pantalón. Y así veros, con shorts. Porque el man me había amarrado el puro pantalón. No mames. Dejé todo estaqueado El pinche bote de la basura.